Shwmai, Gwilym Bowen Rhys ydw i, a dwi'n mynd i ganu cwbl o hen ganeuon i chi, gan ddechrau efo llofruddiaeth Hannah Davies. Trigolion Sir Gafyrddin ag Aberteifi yw, a phawb o'r Cymru mwynion sy'n rodio tir byw. Gwrandewch ar hyn o hanes tri ennis i'w goffau, sy'n rybydd mawr i'r ieuenctid ac hefyd i bob rai. Roedd merch ym mwy Pencarreg yn swydd Gaerfyrddin fawr, a'i henw Hannah Davies boed hysbys i chi nawr, a hitha mewn gwasanaeth yn barchus iawn yn bod, yn caru am a bianc o gwmpas i genoed. Ond prif iawnaidd yn feichiog fel llawer gyda hi, a teraethu wnaeth i'w chariad yn feichiog erwyddi, a gofyn wnaeth i'w meistres ac a'i ganiatad i fynd tua thred a'i chariad i weld i mamau'n dda. Tranoedd, rhyw ffarmwr ddaeth yn fwyn i edrych am ei dda oedd ei ddefaid o llaiwyn, can fyddai gorff yn gorwedd yn farwol ar y mas, a'r gwaed ynghym hell o amgylch yn lliwi o'r borfa las. Ei gwddf oedd wedi dorri, mae digon nawr o dyst, echrydus ydi wadur oedd o'n groes o glist i glist, a'r gwaed sydd yno heddiw i weld yn llwybr di, yn gweiddi'n groch am ddial am ddwy neu bywyd cyn. A'r bachgen hwn sydd heddiw o fewn y carchar dyn, yn gweiddi gwau o seiog erioed fy ngeni, a'i enw Dafydd Ifans o dylwydd parchus iawn, y rhai sydd bron gwallgo fi o'r eilydd a brynhawn. Boed hyn o dro yn rybydd i bawb o'r ieuenctid gwyw, i mwrthod ar fath bechod a gweddio mwy ar ddiw, am nerth i rodio'r llwybra sy'n tywys tua'r nen, fel byddont gyda'r Iesu mewn mwyniant byth a